I tīmata te whakataetae Te Mana Kura Tahi, arā, te whakataetae mā ngā kura tuatahi o te motu ki Kirikiriroa i te rā nei. E 62 ngā kura e whakataetae ana, nō reira, e kapi katoa ana ngā wāhi noho o roto o Kirikiriroa, otirā, Waikato whānui tonu, anei rā te pūrongo a Rapaera Tāwhai. Ka tika hoki mā te ihu o te waka a Māui te whakataetae e wāhi. Ā, i rawe pai te tū a ngā tamariki, ā, ahakoa te oho moata, ahakoa, ā, ngā, ngā uauatanga o te, o te ata, ā, i tutuki pai ngā mahi i tēnei ata. Ko ngā tamariki toa o Te Pou a Hino Whakatū tētahi o ngā rōpū e toru i haere rā anō mai i Te Wai Pounamu. He mahi nui te kohi pūtea kia tae mai ki konei. I kohia e mātou he 80 mano tāra kia tae mai ki konei, me te mahi nui o ngā whānau ki te kohi i ēnā pūtea, me te tautoko mai o ngā iwi kāinga, e waru ngā iwi o te hau kāinga. Nā te maha o ngā rōpū he uaua tonu te kimi wāhi noho, heoi i kitea tētahi rautaki pai. Ko tā mātou rautaki he noho tahi ki te kapa, ki ngā kapa e rua o te kāinga kia noho tahi rā ngā kapa. He tino uaua, 120 o mātou katoa, nā reira ki te kimi wāhi noho mō mō te rahi o tērā tangata, ērā tangata, āe, he uaua, engari, āe, he pai. He 62 ngā kapa kua whakaeke mai ki runga o Waikato-Tainui, Kūaroa te komiti e whakarite ana mō ngā wero nui. He pīki mahi tērā, engari ko te komiti whakahaere o Waikato, Tainui, he maha, he maha nā marae roto o Waikato, ā, me nā hōtēra, mōtēra, ā, me nā lodges kei te whakakī i ēnā, nā rōpū. Hei tāna anō ahakoa e nui haere tonu nei te whakataetae, e mihi ana ki te kaha o ngā kapa. Ka whakanuia nā, nā tauira i roto i nā, nā kura, ā, nā kura tuatahi. Ka mutu kei te mātakina rātou e te hunga nō Whakatū i te mea ko rātou ka kawe i te mauri o te whakataetae hei te rua tau e haere ake nei. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.